Yo, check this out. This is Wayne Wonder, representing for Warrica Hill TV. You see the vision, don't it? See the vision. Warrica Hill TV. Keep it locked. No, I'm gonna tell you, tell you, tell you. We, us as bloggers, us as bloggers, us as bloggers, these are the issues that we need to address, we need to address, we need to address. You understand what I say? You understand what I say? You understand what I say? You see? Set the path for the youth dem, for the youth dem, for the youth dem. Share, like, and subscribe and stay tuned to the channel, 'cause you done know all this, all this, all this, all this. Yes, I. Greetings in the mighty name of His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie I the First. You know, see, and all things that's good. See? Now, we a jump off that one today with a little video weh a go on, a protest weh a go on in London as we speak right here now. You know, see it. Seeing against all of the mask. You see it. So, we want to say welcome to all viewers and subscribers. You see, viewers, if you just a watch and you like the content, subscribe now, man, and make we grow the thing. Come on, man. You see, you done know. And mi see seh three quarter of the people who watch content is non-subscribers, star. Come on, man. Want to know. Can't have so much opposition out there. Anyway, I want to take in a little video here. Weh a go on right now in London. You see it? And you can get a realization of the gravity of what a go on. And we a discuss a little more about the censorship, media censorship weh go on bout here, 'cause mi deh here so sit down and it a go on out deh mad and mi nuh know. Is a man have to call mi, you know. And the thing is my TV deh pon the news all day, national news. Anyway, watch a little clippings here and then we could discuss it later. Rastafari. We got hours to wait. Yes, I. Hit that. A diverse crowd of people unified in numbers in London, seen with one cause, that they are all educated and motivated to see the realization of said cause. You understand what I say? Seen? So it's when the whole of we educated or have a common cause. 'Cause we all have a common cause, you know. Overall, even with this racism thing weh a go on, 'cause like mi seh, 90% are English people, English white people. You see? And a racist. Dem don't give a damn. We nah talk about classes where a man want keep him thing inna fi him race and dem type of thing. We nah talk about, sorry, like a man have a bigotry type of thing inna him weh him nuh want. Or dem type of attitude. Nuh business with that. 'Cause you have whole heap of black people stay so too. You see, dem thing deh, you always a go have dem type of mentality deh. You see, you have a man when we a talk about people weh inna influence weh can use all the office weh dem sit down inna. You see it? And influence all certain outcomes. You see it? Demoralize all we black youth dem, make the youth dem nuh feel like seh dem want push on, 'cause at the end of the day, who a go employ we, who a go hire we, you nuh see it? But wi a go stay wid di anti-mask riot weh a gwaan inna London because it look kinda serious and it's a way how dem keep it quiet, yuh know, see it. Usually when dem ting deh a occur, dem just kill out di news and ting like dat. Hey, Poochie Lie, mi waan yuh leave mi alone. Mi waan yuh leave mi beard dem alone. Yuh know, see it. Mi grey beard dem. Yuh see dem yah a stripe. Dem yah a honour. Fact seh, well then, di day mi look pon dem, it mek mi realize weh mi deh and who mi is. See, people, Poochie Lie a bully mi, yuh know. Just tell her fi leave mi alone, yes, sir. Sound like, yeah. Anyway, a so wi haffi unite, yuh know, and pull together. And a so wi get result. Yuh know, see, cause right yah now, London, di capital, lock down. And it's a Saturday when most a dem commerce and money exchanging gwaan and ting like dat, yuh know, see. But di people dem push out inna full effect, man. Yuh know, see it, as yuh can see. See, and di ting bout London, when London lock down like dat and cyaan move, yuh have a ripple effect. Yuh know, see it, wi go right outside a London fi miles, yuh know, man, and inna all direction pon di motorway dem, cause from nobody cyaan come in, nobody cyaan come out and all dem type a ting deh. And, yuh know, see it, it's not a nice circumstance fi local council and local government find demself inna, yuh know, see it. But di people dem out deh a march, man, and a seh dem nah wear no mask. Yuh know, see it. And di ting is, it's not like seh, I and I can disagree wid dem. And it's not like I and I can disagree wid dem, yuh know, cause watch yah now. See, nobody nuh sound sure a di information dem waan give to di people dem anyway. Yuh know, see it, yet still, dem a employ lawful measures fi keep di people, fi di people dem obey certain rules and measures and ting like dat. Yuh know, see it. Yet still, di very next minute or di very next day, yuh coulda hear dat rule change or relax type a ting, or it's no longer relevant. And dem ting deh, yuh know, see it. Yuh know, see it. Yet still, it's punishable. It's a punishable offense if dem recommend it and yuh nuh do it. See, now India start out dis vaccination program first. See? So dem, because, not first, but one a di first people dem, because dem carry vaccination come a Jamaica and di Caribbean come share up too, fi, yuh know? But it's like, when yuh observe it, right yah now, it's like, pon di news, based pon weh yuh see a gwaan pon di news, di amount a people weh yuh see lie down, down a India. And wi know dem supposed to, like, mi did a see inna di news how much a di population dem did a successfully vaccinate. Yuh know, see, inna di months ago, yuh know, like last month and ting like dat. So, mi nuh know wah gwaan, it come like a certain part a di population dem did a vaccinate and di other part weh never get a vaccinate a show, a suffer di effects a dat yah now. It look so. But to dem did a talk inna di media, dem sound like dem did successfully a vaccinate India, not just a particular region. Yuh know, see it. However, if yuh a move to any region, yuh a go protect di capital first. Inna most cases, that's what happen. So mi nuh know wah happen. Inna di past few days, people just a dead pon stretcher before dem can get any form a attention. Yuh see, di hospital run out a equipment and ting like dat. People a beg fi oxygen. Mi a tell yuh bout regular members a di public. Yuh know, see it. A mek dem appeal however which way dem can, whichever medium or platform dem have. Dem a mek dem appeal down a India right now fi people send oxygen come and ting like dat. Yuh actually see it pon TV weh people just a dead pon stretcher. People a suffer pon stretcher. People out inna di hall, people out inna di yard, di hospital yard pon stretcher. It's not a good look. Wi know dem come wid dem rumour and dem propaganda time after time fi facilitate a certain agenda or fi dem agenda, however, whichever. Yuh know, see it, but based pon weh wi a see, wi nuh have no reason fi really disbelieve. So mi a seh dis to Jamaica, be careful. Yuh know, see it. Tek unu precaution, because, like mi seh, a fi dem see send di same good news and bad news in order fi get things inna fi dem direction, yuh know. Yuh see it, and very soon after dat yuh hear seh because unu did do dis and blame it pon yuh again, why certain freedom and liberty get affected again due to certain actions. Yuh see weh mi a seh, mi haffi a talk inna code, cause mi don't even know a which one a di word dem a di trigger word fi get bar by dis whole thing ya weh a gwaan. Yuh nuh see, cause yuh have certain word weh yuh cyaan use. Yuh nuh see it. So, we need fi tek precaution. Yuh see weh mi a seh? Tek precaution. Cause yuh see more time somebody seh something and dem seh knock wood, and yuh ask weh yuh a knock wood for, yuh know, yuh nuh superstitious and ting like dat. But when yuh check it out, weh it all hurt if yuh knock wood? Yuh go round di corner and di same stupidity reach yuh. It's like, yuh a go wish yuh did knock wood and safe, cause it's like a drowning man catching after a straw, yuh know, yuh a hope seh yuh did at least try everything available to yuh. Yuh nuh see it. So, when mi a seh, mi seh dat fi seh dis, tek di precaution dem weh necessary, all when nothing nuh out deh, yuh know. Dat mean seh when nothing nuh out deh, unu can know seh, well then, yuh know, nothing cyaan ketch yuh even if something out deh. Yuh nuh see it? And if nothing never out deh, no nothing cyaan hurt. Yuh nuh see it? Di wickedest ting weh people a talk bout, nobody cyaan see it. Yuh nuh see it? Yuh nuh see it? But mi nuh like weh a gwaan a India. Yuh nuh see it? And in contrast, yuh see weh a gwaan a London right now. Hundreds of people lock down London in protest against di mask. Yuh nuh see it? Then again, India vaccinate di, I mean, a vast majority a India wid fi it vaccination, yet dem a have such a, yuh know, yuh nuh see it, yuh know, yuh nuh see people still a dead off. People, like, it becomes di epicenter a di whole ting right yah now. Yuh nuh see it? Yuh nuh see it? And again, a di same ting weh dem mek down deh, dem suppose to carry come a Jamaica, come gi di people dem down deh fi use. So, yuh nuh see it, yuh done know. Unu just use unu protection, yuh nuh see it, and stay vigilant. Cause unu bless. And don't get caught inna dem propaganda weh nobody a try use unu fi create no statistics and ting like dat, whereby everything else stop happen apart from dis crosses weh dem bring pon man. Yuh nuh see it, yuh nuh notice nothing else nah happen except it. Well, inna Jamaica case it different, cause gun violence wickeder than it at di moment. Yuh nuh see it. But pay attention to wah a gwaan right across di world. Pay attention to di contrasting stories. Yuh see it? London a protest against di mask and dem freedom, waan demand back dem freedom and dem rights fi show dem face. And India lay down flat pon it. Now, again, yuh see, inna di early days now, yuh see when di lockdown just start, India was di first country who protest and rebel against di lockdown, because dem a seh dem is a majority poor country and poor people a go struggle because no infrastructure and no resource nuh set up fi protect or tek care a dem. Seeing so people eventually touch back di road. I mean, people walk fi hundreds a mile fi go back home a fi dem yard, yuh know, when di lockdown was officially issued. Yuh see, but after dat, couple a weeks time and then dem ting deh, why, yuh know, di likkle kitty run out and people never see di result like how Babylon did a predict it, weh people a go a drop dead a road and all a dem ting deh. Dem likkle misinformation deh cause certain tings to get out a hand. Because when people nuh see di result a fi dem projection or how dem did diagnose tings, it's like seh, well, then people just see di whole ting as ridiculous. Yuh see it, and dat discredit fi dem every attempt, again, fi gain credits. Yuh see wah mi a seh? So wi nuh know weh misinformation and di information a come from. Sometimes wi don't even know when it's misinformation from information. Yuh see it? So all mi a seh, Jamaica, just watch di whole ting and read between di lines. India mek vaccine, carry it come go unu as a gift fi sort tings out. Yet still, right yah now, India a di epicenter of di whole pandemic weh a gwaan. Yuh nuh see it? Yuh nuh see it? So, kinda ironic, yuh know? Hope yuh read between di lines and hear weh mi a seh. Yuh nuh see it? Yes, I. And yuh done know. Yuh done know, star. Protest a gwaan inna London right yah now bout certain, yuh nuh see it. So, watch wah a gwaan and observe. Yuh nuh see it? Rastafari name. We give thanks, man. Seen? Jah Jah. Yes, I. Hit that. A diverse crowd of people unified in numbers in London, seen, with one cause, that they are all educated and motivated to see the realization of said cause. Yuh understand weh mi a seh? Seen? So it's when di whole a wi educated or have a common cause. 'Cause wi all have a common cause, yuh know. Overall, even with this racism ting weh a gwaan, 'cause like mi seh, 90% a English people, English white people, yuh see, a nuh racist. Dem don't give a damn. Wi nah talk bout classist weh a man waan keep him ting inna fi him race and dem type a ting. Wi nah talk bout, sorry, like a man have a bigotry type a ting inna him weh him nuh waan, or dem type a attitude. Wi nuh business wid dat, 'cause yuh have whole heap a black people stay so too. Yuh nuh see it? Dem ting deh, yuh always a go have dem type a mentality deh. Yuh nuh see it? Yuh have a man weh nuh, wi a talk bout people weh inna influence weh can use all di office weh dem siddung inna. Yuh nuh see it? And influence all certain outcomes. Yuh nuh see it? Demoralize all wi black youth dem, mek di youth dem nuh feel like seh dem waan push on, 'cause at di end a di day, who a go employ wi, who a go hire wi, yuh nuh see it? But wi a go stay wid di anti-mask riot weh a gwaan inna London because it look kinda serious and it's a way how dem keep it quiet, yuh nuh see it? Usually when dem ting deh occur, dem just kill out di news and ting like dat. Hey, Poochie Lie, mi waan yuh leave mi alone. Mi waan yuh leave mi beard dem alone. Yuh nuh see it? Mi grey beard dem. Yuh see dem yah a stripe. Dem yah a honour. Facts a well den. Di day mi look pon dem, it mek mi realize weh mi deh and who mi is. See, people, Poochie Lie a bully mi, yuh know. Just tell her fi leave mi alone, yes, sir. So, like, yeah. Anyway, a so wi haffi unite, yuh know, and pull together. And a so wi get result. Yuh nuh see it? 'Cause right yah now, London, di capital, lock down. And it's a Saturday when most a dem commerce and money exchanging gwaan and ting like dat. Yuh nuh see it? But di people dem push out inna full effect, man. Yuh nuh see it? As yuh can see. Seen? And di ting bout London, when London lock down like dat and cyaan move, yuh have a ripple effect. Yuh nuh see it? Weh go right outside a London fi miles, yuh know, man. And inna all direction pon di motorway dem, 'cause from nobody cyaan come in, nobody cyaan come out and all dem type a ting deh. And yuh nuh see it? It's not a nice circumstance fi local council and local government find demself inna, yuh nuh see it? But di people dem out deh a march, man, and a seh dem nah wear no mask. Yuh nuh see it? And di ting is, it's not like seh, I and I can disagree wid dem. And it's not like I and I can disagree wid dem, yuh know, 'cause watch yah now. See, nobody nuh sound sure a di information dem waan give to di people dem anyway. Yuh nuh see it? Yet still, dem a employ lawful measures fi keep di people, fi di people dem obey certain rules and measures and ting like dat. Yuh nuh see it? Yet still, di very next minute or di very next day, yuh coulda hear dat rule change or relax type a ting, or it's no longer relevant. And dem ting deh, yuh nuh see it? Yuh nuh see it? Yet still, it's punishable. It's a punishable offense if dem recommend it and yuh nuh do it. See, now India start out dis vaccination program first. Seen? So dem, because, not first, but one a di first people dem, because dem carry vaccination come a Jamaica and di Caribbean come share up too, fi, yuh know? But it's like, when yuh observe it, right yah now, it's like, from pon di news, based pon weh yuh see a gwaan pon di news, di amount a people weh yuh see lie down, down a India. And wi know dem supposed to, like, mi did a see inna di news how much a di population dem did a successfully vaccinate. Yuh know, see, inna di months ago, yuh know, like last month and ting like dat. So, mi nuh know wah gwaan, it come like a certain part a di population dem did a vaccinate and di other part weh never get di vaccinate a show, a suffer di effects a dat yah now. It look so. But to dem did a talk inna di media, dem sound like dem did successfully a vaccinate India, not just a particular region. Yuh nuh see it. However, if yuh a move to any region, yuh a go protect di capital first. Inna most cases, that's what happen. So mi nuh know wah happen. Inna di past few days, people just a dead pon stretcher before dem can get any form a attention. Yuh see, di hospital run out a equipment and ting like dat. People a beg fi oxygen. Mi a tell yuh bout regular members a di public. Yuh nuh see it. A mek dem appeal however which way dem can, whichever medium or platform dem have. Dem a mek dem appeal down a India right now fi people send oxygen come and ting like dat. Yuh actually see it pon TV weh people just a dead pon stretcher. People a suffer pon stretcher. People out inna di hall, people out inna di yard, di hospital yard pon stretcher. It's not a good look. Wi know dem come wid dem rumour and dem propaganda time after time fi facilitate a certain agenda or fi dem agenda, however, whichever. Yuh nuh see it, but based pon weh wi a see, wi nuh have no reason fi really disbelieve. So mi a seh dis to Jamaica, be careful. Yuh nuh see it. Tek unu precaution because, like mi seh, a dem see send di same good news and bad news in order fi get tings inna fi dem direction, yuh know. Yuh nuh see it. And very soon after dat, yuh hear seh because unu did do dis and blame it pon yuh again, why certain freedom and liberty get affected again due to certain actions. Yuh see weh mi a seh? Mi haffi a talk inna code 'cause mi don't even know a which one a di word dem a di trigger word fi get bar by dis whole ting yah weh a gwaan. Yuh nuh see, 'cause yuh have certain word weh yuh cyaan use. Yuh nuh see it. So, wi need fi tek precaution. Yuh see weh mi a seh? Tek precaution. 'Cause yuh see more time somebody seh something and dem seh knock wood, and yuh ask weh yuh a knock wood for, yuh know, yuh know, superstitious and ting like dat. But when yuh check it out, weh it a hurt if yuh knock wood? Yuh go round di corner and di same stupidity reach yuh. It's like, yuh a go wish yuh did knock wood and stay, 'cause it's like a drowning man catching after a straw, yuh know, yuh a hope seh yuh did at least try everything available to yuh. Yuh nuh see it. So, weh mi a seh, mi seh dat fi seh dis, tek di precaution dem weh necessary, all when nothing nuh out deh, yuh know. Dat mean seh when nothing nuh out deh, unu can know seh, well then, yuh know, nothing cyaan ketch yuh even if something out deh. Yuh nuh see it? And if nothing never out deh, nuh nothing cyaan hurt. Yuh nuh see it? Di wickedest ting weh people a talk bout, nobody cyaan see it. Yuh nuh see it? Yuh nuh see it? But mi nuh like weh a gwaan a India. Yuh nuh see it? And in contrast, yuh see weh a gwaan a London right now. Hundreds a people lock down London in protest against di mask. Yuh nuh see it? Then again, India vaccinate di, I mean, a vast majority a India wid fi it vaccination, yet dem a have such a, yuh nuh see it, yuh nuh see people still a dead off. People, like, it becomes di epicenter a di whole ting right yah now. Yuh nuh see it? Yuh nuh see it? And again, a di same ting weh dem mek down deh, dem suppose to carry come a Jamaica, come gi di people dem down deh fi use. So, yuh nuh see it, yuh done know. Unu just use unu protection, yuh nuh see it, and stay vigilant. Cause unu bless. And don't get caught inna dem propaganda weh nobody a try use unu fi create no statistics and ting like dat, whereby everything else stop happen apart from dis crosses weh dem bring pon man. Yuh see, yuh nuh notice nothing else nah happen except it. Well, inna Jamaica case it different, cause gun violence wickeder than it at di moment. Yuh nuh see it. But pay attention to wah a gwaan right across di world. Pay attention to di contrasting stories. Yuh see it? London a protest against di mask and dem freedom, waan demand back dem freedom and dem rights fi show dem face. And India lay down flat pon it. Now, again, yuh see, inna di early days now, yuh see when di lockdown just start, India was di first country who protest and rebel against di lockdown, because dem a seh dem is a majority poor country and poor people a go struggle because no infrastructure and no resource nuh set up fi protect and tek care a dem. See, so people eventually touch back di road. I mean, people walk fi hundreds a mile fi go back home a fi dem yard, yuh know, when di lockdown was officially issued. Yuh see, but after dat, couple a weeks time and den dem ting deh, why, yuh know, di likkle kitty run out and people never see di result like how Babylon did a predict it, weh people a go a drop dead a road and all a dem ting deh. Dem likkle misinformation deh cause a certain tings fi get out a hand. Because when people nuh see di result a fi dem projection or how dem did diagnose tings, it's like seh, well, den people just see di whole ting as ridiculous. Yuh see it, and dat discredit fi dem every attempt, again, fi gain credits. Yuh see wah mi a seh? So wi nuh know weh misinformation and di information a come from. Sometimes wi don't even know when it's misinformation from information. Yuh see it? So all mi a seh, Jamaica, just watch di whole ting and read between di lines. India mek vaccine, carry it come gi unu as a gift fi sort tings out. Yet still, right yah now, India a di epicenter of di whole pandemic weh a gwaan. Yuh nuh see it? Yuh nuh see it? So, kinda ironic, yuh know? Hope yuh read between di lines and hear wah mi a seh. Yuh nuh see it? Yes, I. And yuh done know. Yuh done know, star. Protest a gwaan inna London right yah now bout certain, yuh nuh see it. So, watch wah a gwaan and observe. Yuh see it? Rastafari name. Wi give thanks, man. Seen? Jah Jah.